Kami persembahkan etika batuk dan bersin yang benar. Cara pertama, ambil tisu, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu. Lipat tisu ke bagian dalam, lalu buanglah tisu ke tempat sampah medis berwarna kuning. Kemudian, cuci tangan dengan menggunakan hand wraps. Cara kedua, bila tidak ada tisu dan Anda memakai baju lengan panjang, arahkan batuk ke lengan baju bagian dalam. Cara ketiga, jika lengan baju pendek atau tanpa lengan, arahkan mulut ke ketiak dan batukkan sekuat mungkin. Cara keempat, jika Anda sakit batuk, sebaiknya pakailah masker. Caranya, 1. Ambil masker. 2. Posisikan masker untuk menutup hidung dan mulut. 3. Lengkungkan bagian metal yang ada di bagian hidung hingga posisi masker nyaman. 4. Tarik tali bagian atas masker ke atas telinga. Kemudian, simpulkan. 5. Tarik bagian bawah melalui leher, kemudian simpulkan. 6. Pastikan tidak ada celah terbuka antara wajah dan masker. Kemudian, lakukan tes kebocoran pada masker dengan cara meniup dan menghisap. Bila ketika masker ditiup tidak ada udara yang keluar, berarti tidak ada kebocoran. Sebaliknya, bila ketika masker ditiup ada udara yang keluar atau masker tidak mengembung, berarti ada kebocoran pada masker dan masker harus diganti.